Makinig, makiramdam. Ini pu ing metung nang tema ning kekatamung ebanghelyo. Keni king kekatamu pung ebanghelyo, kabang magadya ku keni king homily, karakal da pelampasan grasya, ne pu? Muna, i Juan Bautista. Ne, dening aliwang Hudyu, keni king panaun na ning Ginu tang Jesucristo, ne? Marakal da pelampasan grasya. Muna kanitang i Juan Bautista, yang manaral, ban iyadya ne ing dalanan na ning Ginu tang Jesucristo, marakal ya sinabing mangasanting, pero ngana pin keni king ebanghelyo, ay, e taya panwalan yan, sira ya buntuk yan, nanu pa man ya bia na. So, e de pekiramdaman i Juan Bautista. Pero ikit ta naman, tutu ing sasabian na, dinatang ya ing Ginu tang Jesucristo, kaybat neng inadya, dinatang ya ing Ginu tang Jesucristo, at keni naman, ikit da naman dening Hudyu ing milagrung pengawa na ning Ginu tang Jesucristo, at ikit da naman ing mangasanting nang sasabian, lalung-lalu na tungkul king kaligtasan at king bie alang angga. Pero nanu naman sinabi da, ay, matako ya at lasenggo ing taung yan, ampong kakaluguran de ring talapangil buis ampong ding makasalanan. E no naman mekiramdam, ne pu? Ya pin a karakal ing grasyang pelampasan da, ne? Uling e la biasang mekiramdam. Siguru ini mu naman pu ing anyaran tang grasya, ne? Ay, alala ke pu itang metung a meg-interview kang Bill Gates, ne? In-interview ne i Bill Gates, at kitnan ne i Bill Gates, nanu pu ing sikretu yu keng matagumpe yu king kekayung business, ngana, nanu sikretu yu keng bie. At i Bill Gates, kinawa ya metung a tseki, pinirma ne, blank check ya, pinirma ne itang tseki, ala yang presyu, at binye ne ketang mag-interview. Keka ne yan, ngana. Kaya ngana ning mag-interview, mebigla ya. Mebigla ing mag-interview. Ay, ali ke pu kuanan yan, kekayu ya pu yan, ngana. Kaya ngana nang Bill Gates, ya pin ita ing sikretu ku keng bie, ngana. E ku palampasan deng oportunidad. Isipan mu nung kinua me ing tseking itang blank check a yan, ika na ing pekamakakwaltang diling meg-interview kanaku. Oneng pelampasan me itang oportunidad. Apin, e? Isi, imagine again, nung kinua ne ita, kaya dinan ne $1 billion, kakwalta na kasi nitang mag-interview, kasi binye ne, ne? Pero ngana pin, missed opportunities, ne? Ne, kaya marakal a, deng aliwang tau, marakal a palampasan oportunidad keng bie, nya pin neng kaya, ita ing malilyari keng karelang pamibiebie. Neng kaya pota mag-bless kung bale, ne? Detang aliwa, pota maman atsa kung coins, lagu-lagu, e, dobre pulu. Pero buri da lang pulu, marine lang. O, neng detang makabilis lang. Alang, pota me pamilang, ay, meka 300 ku, meka, kaya ita, meka, ala kung pinu, o, teka, memo, marine ku. Hanapin, e, deng aliwang tau, itang e dapat pikarine, pikakarine da. Ita namang dapat pikarine, yang e da pikakarine. So, siguru pu ing metung, marunong tayong makinig sa mga sitwasyon sa buhay, sa mga taong pinapadala ng Diyos. Kung minsan kasi, na, ne kaya pu, itang hanapin, kalupa ning kekatamung kasalpantayanan, metung yang misteryu, ngana pin sabian na San Pablo king first reading, ne? King iglesia, tune ping malalam ing misteryu ning kekatamung relihiyun, pepakit ya king porma ning tau, pepatutuanan ne ning Espiritu, at ikit de ring anghel, mipanaral ya king mabilug a yatu, peniwalan de ring sablang tau, at miyukyat ya banua. Talagang misteryu pin pu, ne? Nya pin na kailangan mabiasa tamung makiramdam masalese. Keta pung pamituki-tuki na ning pamakiramdam, ngana pin atin ya kanung receiving, atin yang understanding, atin yang evaluating, atin yang remembering, at atin yang responding, ne? E ya kabud receiving. Atin ya talagang malutu ya, banta, potang lutu ne lutu, mas agamit taya king kekatamung pamibiebie. Salamat pu keng 91.9, ne? Ne, kaya potang atsu ku bunduk, makiramdam ku, ne? Detang Toll House, pu itang Pride Kangkong, talagang pakiramdaman ku. Pero itang Toll House, manibat bunduk angga Friendship, uling masanting, nining host yu kani, kaya i brother, o, ne, galing mag-host. Alagang e mu apansinan, e mi apansinan, atsu na kami friendship, ne? So, salamat kareng kekayung kayu, uling marakal a, metung ku karetang makiramdam at marakal a pupulut, manga santing na pwedeng agamit tamu king sarili tang pamibie-bie. Lalung-lalu na itang abak nang maranun misang Apung Pep, ne? Aku pin kaya potang migigit kami, Among, salamat pu ketang homily yu, atin na kung homily potang bengi. Kasi iya magmisa ya abak, e aku magmisa ku pa bengi. So, pakiramdaman keng abak, lipat keng bengi. Lutu ku niyang bagya. Pero salamat kekayu na, dening kekatang volunteers keni pu, lima la. O, masaya. Potang daramdaman ke keng boses, ikang palagi mamasa kareng intentions. Pag talagang kalino nang kalino, mayap a abak pu keku ngana. Pero aliwa mu rin potang akakit mung personal keni, salamat kekayu, ne? Pasalamatan tala pu dening kekatang volunteers at the same time, mag-obra keni kekatamung 91.9, ne? Marakal a salamat kekayu. Sa siguru pu, ne, ining metung pa pala, i Apung Mon Torres, potang alas 12, ne? Marakal, marakal, marakal yan, balu sabian, yang pelitan ku pu king Malusak, at ing aus ku kaya, full of wisdom. Talagang nekabias na, ne, nakaraba. Mu itang napu, ne, itang detang aduang Pilipinong miras king Roma, ne, detang kareng katekista, ne, so, itang manibat San Fernando, ga Angeles, pakiramdam ku ya naman. So, marakal a saup, ne? Marakal ya saup ining kekatamung 91.9 Bright FM. So, salamat king balang metung. At sana pu, ne, dening daramdaman tang reni, dinan talang panahun, isipan talang masalese, lalung-lalu na potang ing daramdaman tamu, daramdaman tamu itang malasakit da para kekatamu, na e da naman sabian ita nung e makakayap kekatamu. Makinig, makiramdam tamung masalese.